sang lĕ hluh mơ̆n kơ anŭn kơ lĕ. Anŭn pơmơi anai kar kaĭ lu mơnuih ƀôn sang, ngă anai kơ, ngă anai kơ. Tơdah ti mơ̆ khả năng kơ ngă anai. Mơi pơthâo, mơi tơ anai mơi. Lĕ mơi nao. Arăng mơ̆ hmâo pô hlơi thâo ôh čô. Lĕ pă. Anai anăm gih ngày mùng 4, ngày mùng 5, ngày mùng 6 ƀing ñu pơră. Ngày mùng 6 ñu nao pơ anŭn Washington DC, ƀôdah nao pơ Thụy Sĩ dih, čar Prăng dih. Pơ Geneva. Geneva, Geneva čar Prăng anai. Giăm čar Prăng, yua čar Prăng. Swiss. Čar Swiss. Pơ ƀing group ta anŭn, tơm čô ƀing ñu nao, ƀing ñu nao lĕ. Tơm tơpul. Ƀing ñu nao anŭn dua čô phung sinh viên đại học čô yơh, ƀing ñu anai đại diện. Lĕ gah anŭn Khmer Krom sa čô čơkơi anŭn Ih Kim Rơbuh ñu quay phim đàng hoàng tơm ngă ñu đaŏ hlâo tơm. Kim Rơbuh. Ƀing ñu či ngă mơ̆ng čar Prăng anŭn, anai ñu mơ̆ dua čô tơ čar Prăng, mơ̆ng čar Prăng anai. Yua čar Prăng anŭn Jrai anŭn mơ̆n hă? Khmer Krom anai. Khmer Krom. Đi ta anŭn, anai tơgŭ lĕ hội đồng mơi anai gơ̆ đơ lĕ Council Indigenous People to the Vietnam. Anŭn, lĕ anŭn Khmer Krom anai, Čam anai, lĕ ană Đêga ta. Anai ơi. Bah kơ tơña ih biă. Čô tơña ih biă anai kơ tơlơi čar Mi gih kơdih ñu tháng 11 anai ñu tơlơi ứng cử tổng thống Donald Trump hăng Joe Biden anai. Anai ñu dah tổng thống Donald Trump ñu đĭ, ñu hmâo mơ̆ hă quyền lợi kơ ană ƀôn sang Đêga ta ơi. Ơi, ih ƀuh. Samơ̆ kơ mơi mơ̆, samơ̆ kơ mĭn Trump mơ̆ ta tui tơki mơ̆ng hlâo dih. Lĕ anŭn đảng Cộng hòa đưm anŭn, tổng thống, đi, tổng thống Nixon, tổng thống, George Bush hlâo dih. George Bush. Mơ̆ng anŭn mơi ba rai ƀing ñu ƀôn sang tañ tơ mă. Ñu đảng Cộng hòa mơ̆ ñu. Pơ anai anŭn truh pơ Trump anai dơ̆ng. Mơi hy vọng dah Trump đĭ, anai dưi mơthơ mơi kwưh kơ ñu. Ƀiădah ñu iâu rơneo mơ̆ kơ mơi lah. Ñu iâu rơkâo kiăng dưm bruă kâo ngă brơi kơ ñu. Čăm kâo anŭn, anai ai ƀu hyu lĕ kơ nao ƀu. Iâu rơneo yơh. Anai mơi tui si mơi set á. Ră anai hĭn, arăng rơkâo Joe Biden rút. Ƀu mơ̆ brơi rao. Đảng Dân Chủ ñu pô ngă anŭn, ƀu djơ̆ đảng Cộng hòa. Samơ̆ đảng Cộng hòa lĕ, wơ̆t ƀing đảng Dân Chủ tơ mơ̆. Ñu đuaĭ mơ̆ng đảng Dân Chủ, ñu pap wĭt kơ đảng Cộng hòa. Anŭn mơi hy vọng anŭn, nếu như Trump đĭ yơh, ñu iâu lĕ mă tuăt kiăng kơ cố vấn kơ ñu. Samơ̆ mă tuăt lĕ pap ñe, kâo mơ̆ hmâo đủ khả năng cố vấn kơ yơh. Samơ̆ dưm anŏ kơ dưi hmâo kơ djru, anŭn. Mă tuăt lĕ. Ih thâo kơ lĕ mă tuăt kơ. Yơh, ƀu thâo ah. Đấy. Tui anŭn, ta anŭn kâo ƀiă lĕ pơang hŏ. Yơh, kâo kar kaĭ mơ̆, čăm kâo lĕ, kâo anai tha lĕ, anŭn, kâo lĕ kâo mơ̆ dưi đuaĭ yŭ, anŭn. Čăm mơi quyết tâm mơi ăt ung, mơi vận động mơ̆ kơ ih, anŭn, kâo lĕ. Čăm mơ̆ arăng plĕ, ƀu plĕ, tui hluai, rin kơ ƀing mơnuih ƀôn sang yơh, đôi khi hlơi ñu kiăng ñu plĕ yơh. Ta ƀu dưi plĕ anai, plĕ anai, čăm mơ̆ ta lĕ brơi. Samơ̆ kâo hĭ lĕ, anai lĕ Trump ñu ană đĭ anai. Tơdah kâo lăng arăng phân tích anŏ, arăng theo dõi lah. Jing Trump anai lu hloh kơ Joe Biden. Samơ̆ Joe Biden ƀu kơdŭn ôh, samơ̆ đảng Dân Chủ ñu kiăng Joe Biden rút, brơi mơnuih mơkŏn hĕ ñu. Samơ̆ Joe Biden anai ñu họp čar đaŏ tĭng ñu lĕ quyết tâm anŭn, ƀu mơ̆ rút ôh. Anai sa tơlơi dơ̆ng ơi. Tui ta ƀuh anai ih thâo tui mơi cập nhật anai ƀing arăng čar Hoa Kỳ tui ñu cập nhật thông tin mơi lăng 24 trên 24 hmâo pơdơi ôh. Laih dơ̆ng tơdah Trump đĭ anai gih kơdih anai ñu pơkra mơ̆ hă kơ bruă chiến lược wai lŏn ala kơđi čar ană ƀôn sang Đêga ta ơi, tui ih ƀuh ơi. Ƀôdah kiăng pia đuaĭ đĭ ƀing tơnap đôč. Mơ̆ ñu lĕ tui anai, tui ñu ƀuăn lŏ. Ƀu djơ̆ sa Đêga ta. Ñu lĕ tơdah ñu đĭ, ñu mơnam kra, ƀing refugee rai pơtă lah, brơi pơ ñu lah. Mơkra pơ lŏn ia ñu rơngai ƀơi kơ brơi wĭt pơ lŏn ia ñu. Ñu lĕ anŭn. Brơi lŏn ia ñu ia ta anŭn cộng sản anŭn. Brơi cộng sản glưh ƀơi. Lĕ ñu brơi wĭt. Pơhĭ kăč ñu ngă ta ka thâo. Lĕ ta glưh ñu mơ̆ hĭ kơnuk kơna mơ̆. Jing hĭ. Ƀu hmâo tơlơi arăng kơpĭ kơpet, ƀu hmâo tơlơi ngă jŭ sat kơ ta, mơ̆ng anai ñu brơi ta wĭt yơh. Ñu brơi ta dŏ čar ñu đah. Anŭn hă? Brơi wĭt, đah mă xây dựng lŏn ia ta pô. Hrup ñu ngă kơ Israel lah. Tui anŭn ñu mĭn. Tui si kâo ƀuh. Ñu lĕ lĕ mơ̆n. Ñu lĕ lu blư̆ ñu lĕ tơlơi anŭn. Tơdah kâo đĭ ngă tổng thống kơ anai. Kâo mrăm kra abih lŏn ia ñu, si Afrika, si lŏn pă, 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 arăng ngă jŭ sat. Ñu mkra abih, abih ñu brơi ƀing anŭn wĭt čar ñu pô mơ̆n, ta kar kaĭ mơ̆n. Anŭn kâo, hai. Yeah, I'm good. Yeah. Tui hiăp hơrăn. Yeah, hey, maybe. Messing with it yesterday, and it's on now. But I don't know if it's pumping the water out. Yeah, maybe I think that the pump is not work. Yeah, I can hear it humming. Yeah, I do so. I don't think it might be clogged up or something, maybe. I don't know. Yeah, so. And so later on, if we have time, try to get something to pour in there. Yeah, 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 that's good. That's the reason, because, you know, the bad smell, you know, yeah, that blew out. Yes, yes. So you can ask the plumbing how much, and then let them check. Sometimes they come, they just check, and then they let them pay for nothing. That's the reason I don't like it. But if you say, "Okay, we check how much, what's wrong, and then how much we have to pay for them," that's okay. Yeah, I'm gonna check on it. Yeah. Okay. Thank you. Bye. Gơ̆t ñu tơña ơi. Hăng kâo lĕ kơ anŏ phŏm mơ̆n anai, ƀu anŭn, anŭn mơñi lĕ mơñi. Tiăm ia lĕ tơbiă hrơi anŭn, hơmư̆ ia tơbiă hrơi anŭn. Ƀu kơ lĕ kơ lah. Ih ta sang kơ anai kơ sui lah. Hơjan hă ƀing ih anŭn? Ƀu hmâo hơjan anŭn lah. Ia ƀing sang anai lah ñu dlôh pơ ñu đi lĕ lah. Yang thâo pom hrit anŭn lah, ñu ƀu mă bruă samơ̆ mă ñu ñi. Samơ̆ pom lăm dih ñu ƀu mơ̆ mă bruă tơ ñu ƀu hrit ôh, tui anŭn lah. Kơdŏl anai, kơdŏl lŏn asuk anai. Anŭn anai kiăng tơña lăng anŭn. Tơña lăng anŭn, ƀing pom, plŏm ling anŭn, ƀing ngă pom anŭn, ƀing ling ñu lĕ, ƀing sot lăng anai, lĕ răm anai, răm tơm ñu mă. Yua kâo kơ mkra anŭn air condition anŭn, AC. 1800 prăk ƀă. Ƀuh, ƀiă mơ̆n. Kâo tla čan. Anŭn kâo mơ̆n anŭn ăt anŭn hlâo ră pơsang anai. Anai kâo blang wĭt anŭn ta dơ̆ng. Kâo ƀu thâo sĭt lĕ mơ̆n anŭn, čô. Samơ̆ ta mĭn. Kơ yua dah, ră anai Yuan ñu dưi tổ chức chính phủ lâm thời. Ră anai sĭt wĭt, nghe tôi gọi là hiệp định Paris, ngày 27 tháng Giêng năm 1973. Thì ră anai hĭn là ƀing Yuan ñu nhắc anŭn anŭn, samơ̆ ră anai 40 thŭn gao laih. Ta ƀu thâo kral, anŭn anai hmâo 16 kơnuk kơna. Nao ký kết. Sa lăm anŭn anai, ƀu soh ngă anai lĕ, tức là chỉ có Mỹ ngă kơ thiệu kơ. Anŭn anai jing hĭ, ƀing anŭn cộng sản anai lĕ, Mỹ dŏ pơ anŭn lĕ, đảng Dân Chủ anai anai. Dŏ pơ anŭn lĕ, ñu pơtlưh hĭ. Chính phủ miền Nam. Yua anŭn chính phủ miền Nam ñu vẫn có cớ, anŭn ñu dŏ čă lu laih ƀing ñu ră anai hĭn. Ñu có thể mưu Trump đĭ, ƀing ñu ủng hộ Trump mãi mơ̆n. Yua anŭn yơh, kâo mĭn. Pơ Yuan anai lĕ, ñu pơmĭn ñu ƀu dưi ôh ngă, ñu tơki kơ ta dơ̆ng mơ̆ Yuan. Ñu lĕ ƀing gih lĕ, ñu lĕ chính nghĩa. Chính nghĩa ñu lĕ ta. Chính nghĩa. Ta ƀu hmâo blah Yuan anŭn. Hĭ Yuan anŭn dŏ pơ lŏn ia ta lĕ. Ai. Anŭn ñu ƀing gih chính nghĩa. Ñu lĕ tŏ ƀing gơmơi hơdip hăng gih anai mơ̆n. Gơmơi hơdip tŏm ƀing cộng sản anai. Ƀing Yuan lĕ anŭn lah. Yuan anŭn ƀing ană čư̆ ta anai ƀu thâo lu ôh. Ta kiăng ƀơ̆ng arăng, ta kiăng dưi hrăm hăng arăng. Ta brơi mŭt arăng anŭn kơ ta ƀuh hơdră bruă arăng hĭ ñu ngă. Anŭn čô. Kâo pơhlŭ pơđông hlung pơtơngia ƀing gih. Anăm lĕ, kâo pơmŭt kơ Yuan, pơmŭt kơ Yuan. Mơ̆ Yuan kơ hiam mơ̆. Mơ̆ Yuan kơ, mơ̆ Yuan sat. Ƀing ñu ƀing ƀing sat, ƀing đe ta anai, mơi dŏ ƀơi anai. Kăp lal ƀơi ƀing wĭt pơ Việt Nam dih. Lĕ wĭt ar pơkŏ ƀing ñu tơ, wĭt mă bruă ñu kiăng pơrai ƀing ta pơ anai. Nhất là ƀing mơi anai. Anŭn anai ƀing đăm ta brơi anŭn. Mă tuăt, mă hiu, tơdah kơ hiu ƀơ̆ng huă anŭn. Kơ anăm brơi rơmă ƀơi dram ta mơ̆ng gih anŭn. Mơi kơ mơta kơ hai anŭn lah. Kơ mơta. Gih kơđiăng ƀă, anŭn, gih dah gih anŭn. Arăng min hlâo laih. Phong cách anai cách khác. Anŭn kâo rĭm anai ƀơ̆ng huă anŭn kâo brơi rơmă. Khă ană mơ̆n kâo pô, kâo kâo brơi mă. Yơh, yơh. Lĕ anai yơh ƀing ană mơ̆n kâo, ană adơi kâo, Mi Anh anai. Anŭn, kâo anai khua pơsat anai. Čơlĕ, wĕ, čơlĕ, wĕ, čơlĕ, mă ƀiă. Kâo lĕ, kâo mă ƀiă kâo pô. Kâo mă kâo pô, kâo pô. Kâo ñu mơ̆n đen kâo. Kâo ñu. Yua kơ lĕ, ta lah mơ̆n, ta lĕ ƀu thâo ñu pai. Ƀu hiam ôh. Khă lĕ tui hră hiăp Ơi Adai lĕ mơ̆n. Anăm ñu pai ôh, tui sa ƀing Tin Lành. Ƀu djơ̆ ôh, Ơi Adai kơ lĕ brơi ñu mơ̆n, sa ñu thâo mơkă. Ta huă thâo pơmăn. Ta huă lu đơi ruă tông, ruă tian mơ̆n. Ñu tơpai lu đơi ta mlŭk jing, lui jing nô, jing mơ̆n. Ƀiă jing kra, lĕ jing kra nô. Kiăng bui ai, pŏk lăt lĕ ƀiă jing bui, kơnăl tui kơ nô. Lu, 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 ya. Yua kơ anŭn anai, yua bruă ñu ta lĕ hlâo anai. Yua bruă anŭn kâo ñăk wĭt kơ tơlơi ta anai. Tơdah arăng lĕ anŭn. Či mă ană rơmung, ih ƀu ta ƀuh ôh tui mĭn ih dŏ. Ih nao rơmung plŏng tăm. Anai kar kaĭ mơ̆n tơdah. Kâo mơi prĕ lu ƀiă ƀiă lĕ, tơlơi pơhiăp ƀiă lĕ kâo djai đuaĭ, lĕ mơi djai đuaĭ. Mơi prĕ tơdah chính phủ miền Nam Việt Nam. Ƀôdah hmâo chính phủ phrâo, hiư̆m ta ngă. Mơi hmâo kế hoạch ƀiă ƀiă lĕ. Ƀing ñu ƀu hmâo tơlơi blah Yuan, blah Yuan, hăng ŏng blah. Čơđeng, čơđeng, anai mă blah arăng. 20 ƀing čơđeng anai năm ta blah. Samơ̆ ta blah hăng tơlơi kơpăt. Kơpăt či lĕ hăng tơlơi tơpă. Tơdah hră mơar ta hmâo laih, hră mơar mơ̆ng đưm tui kơ ñu sô laih dơ̆ng 46. Ră anai rơbeh kơ 50 thŭn laih, kiăng. Dơ̆ng mơ̆ng prăng đuaĭ ta. Ăt tơtŭ djă. Hla kơ thiu brơi kơ ta anŭn. Ñu pơƀuh pơrơđah brơi kơ ta kiăng hơdơr wĭt. Hla kơ kŏ rơman anŭn. Ih ta prăng brơi kơ ta hla kơ kŏ rơman. Sa ñu thêm ih dơ̆ng hmâo mơi hiam kơ dơ̆ng. Thì ñu hmâo ý nghĩa. Ý nghĩa. Ê. Samơ̆ tơdah dŏ thiu anŭn, mơi rơkâo laih kiăng kơ hmâo năm sư đoàn Sơn Chiến. Kiăng Tây Nguyên. Mi chấp nhận laih. Lĕ dơ̆ng, kâo ta anŭn lĕ kah lĕ, tơlơi anŭn ƀing cán bộ Trường Sơn. Rơbeh kơ 500 čô cán bộ Trường Sơn. Lĕ kâo sẽ chịu trách nhiệm. Ta anŭn lah. Lĕ tổng trưởng anŭn. Wơ̆t kơ anŭn năm sư đoàn tăm. Samơ̆ thiu ñu tơña Mi tơdah kâo brơi kơ ñu năm sư đoàn ñu blah wĭt kâo anai ngă. Mi lĕ mơi chịu trách nhiệm. Ih ƀuh mơ̆? Hai. Anŭn mơi dŏ mơ̆ng mơi dŏ min anai mơ̆ tui Mi ƀuăn anai mơ̆ hlak dŏ hră tăm anai ka ƀu hmâo bằng chứng cụ thể. Ñu lĕ mơi mơ̆ng 6 blan mơi đuaĭ wĭt pơ anai dơ̆ng yơh. Mơi djru ƀing gih. Blah hăng cộng sản. Sang rŭk lĕ, ră anai rơbeh kơ 30 thŭn anai ta ƀuh. Anŭn kâo dŏ pơmĭn mă pran jua kâo pơƀuh nếu như Tổng thống Trump đĭ, mơi sẽ đích thân bưp tổng thống tăm. Čang mơ̆ lăng hin ñu mă ta lơi ta. Ok. Msĕ si mơi nao bưp laih, nao phụ tá, nao John Kerry. Ñu lĕ mơi ƀu dưi giải quyết ưu tiên kơ ƀing gih ôh, vì ta chính sách Mỹ là chính sách trên thế giới. Ră anai ta ƀuh laih. Anai rŭng ƀeng laih. Nga Xô blah Ukraine, Ukraine blah NATO, NATO blah Nga Xô lung tơmeng. Ta pơthâo mơ̆ng anŭn. Hiư̆m ngă. Đó là đại chiến thứ ba có thể xảy ra. Ră anai hin anŭn, ta ƀuh Nga Xô ñu nao hăng Triều Tiên, Kim Jong Un lah. Lĕ dơ̆ng ñu păt wĭt, ñu nao pơ anŏ Trung Quốc, lĕ ñu păt wĭt Trung Quốc, ñu nao pơ Việt Nam. Tui anŭn Việt Nam anai jing hĭ kah anŏ ta akhan kơpai mă đĭ dua drơi mô, dua drơi kơbao lah. Tơlah pha. Kơ Mi ñu kiăng mơ̆n. Lĕ Nga Xô ñu kiăng kơ tơlah pha ñu tơlah lăng. Yua anŭn mơi tŭ pơmĭn mơi nghiên cứu wĭt kơ bruă anai. Mơi tha ngĭn mơ̆t ƀu thâo pĭt čô hĭ ñu djơ̆ hĭ kiăng anŭn lah. Arăng tơ anai ƀăng dŏng anŭn kơ arăng. Yua ta lĕ tơkuih mơ̆ ƀăng kơmlĕ. Anŭn lah. Anŭn ta lĕ tơjuh ƀăng kơmlĕ ta. Arăng tơ, arăng klai ƀăng phŭn ta dŏ lơ̆m ƀăng kơmlĕ dih ta. Anŭn lah. Yua kơ bruă anŭn mơi min wĭt min nao. Bruă kơ mơ̆n. Hă, mă tuăt iâu kơ kâo tơlơi khua tơlơi. Ñu yơh yang tha khua ta ră anai hĭn. Ñu ngă khua năng mơ̆n, tui dah kơ lĕ. Kơ yang anŏ mă hia lĕ dŏ pơtlai anai lĕ. Phó thủ tướng chính phủ mơ̆n. Mă hia djai lĕ anŭn, jing đĭ tui. Anŭn yơh. Kơ samơ̆, mơi kah ƀu khĭn pơdah. Mơi hlak tui tuah. Ñu lĕ tui yơh. Anŭn ƀing čơđai anai nao, ƀing phái đoàn ta nao. Hrăm ar arăng ngă. Tep rơbêh ao abih rup hĭ Yuan ngă kơ ta, hĭ Yuan ngă kơ ta. Ƀăng hră dơ̆ng, mơ̆ abih. Anŭn yơh mă ba dơ̆ng tih. Hiư̆m ngă, ngă tơgŏ là cơ quan nhân quyền và cơ quan reporter indigenous people, tức là ƀing chủ đất lah. Hiư̆m ñu min brơi. Ih dah ta mơ̆ anai dua article mơ̆. Dua điều kiện. Anai kâo djă pioh mơ̆n, kâo pơthâo nao ngă mơ̆ ih kơ gih kĭn ƀuh. Article 3, article 4. Article 26. Mơi đŏk abih. Yua anŭn ta mơ̆ tơlơi dưi thành lập kơnuk kơna. Pơhing ngă kiăng thành lập kơnuk kơna ta anai lĕ. Anai ta tŭ kiăng tuan, cộng sản glưh kơ ta dưi ngă. Yua tơdah cộng sản glưh hiư̆m ñu, hiư̆m mơi dưi glưh. Anŭn mơi tŭ čang rơmang kơ tơlơi tuyên bố ông Trump. Ông Trump lĕ, tơdah kâo đắc cử, tôi sẽ giải quyết tất cả vấn đề khó khăn trong các nước refugee tại Mỹ. Xong đó, để họ về phục vụ đất nước của họ. Anŭn sa dơ̆ng, djơ̆ lĕ ơi ah. Tui mơ̆ čô ih anai ƀuh lĕ anai. Ƀăng ayŏng adơi pơ Mi mơ̆, lĕ wơ̆t pơ mơi dŏ čang rơmang wơ̆t pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih lĕ anai anŭn. Tơlơi đaŏ hăng tơlơi lŏn ala anŭn ƀơi ră kra hlâo ih. Kra tơlơi đaŏ ƀôdah kra kơ tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih hlâo. Anai. Tơlơi đaŏ tơ anai. Tơlơi đaŏ ta anai ñu mơ̆ lĕ, ñu tơgŏ là Hội đồng Tôn giáo Á Châu. Ñu anŭn là về cái tơlơi đaŏ đôč. Sa anŏ Trump ƀuăn anŭn ñu tơlơi đaŏ ôh. Lŏn čar anŭn ñu kra hlâo ih. Lŏn čar ñu. Yơh, yơh. Gih dah tơlơi đaŏ hăng lŏn čar ñu čim thê ƀu đĭ sĕt. Gih dah nếu cộng sản ñu áp bức ƀing mơnuih đaŏ, tức là ñu vi phạm wơ̆t kơ lŏn čar mơ̆n. Gih dah mơnuih lŏn čar mơ̆n. Anŭn anai arăng dựa vào cơ sở ñu kơtư̆ juă ƀing đaŏ. Arăng sẽ bảo vệ nhân quyền. Người ta gọi là Hội đồng Nhân quyền Quốc tế. Đấy. Nhưng mà ñu vẫn liên quan hăng lŏn ia mơ̆n. Tơdah tơlơi đaŏ rơngai, thì cộng sản chết rồi. Bị lắm. Tơlơi lŏn ia mơ̆n anŭn. Samơ̆ hăng Trump lĕ ñu lĕ kiăng kơ giải quyết lŏn ia tăng, có nghĩa là cộng sản không còn nữa. Dập tắt lắm jing ấy. Vì thế ñu lĕ là tầm thi kâo thâo huĭ ñu plih tui min được. Ñu lĕ nếu tôi đắc cử, ñu lĕ tôi sẽ thả bom Nga Xô và Trung Quốc. Ý ñu jing lĕ tức là phải diệt cộng sản. Khi mà diệt cộng sản, Việt Nam đi đâu? Đâu còn chân dựa nữa ấy. Bao nhiêu dựa đó, Trung Quốc thua rồi. Cho nên ñu ép Trung Quốc ñu lĕ. Tơdah ñu đĭ ñu sẽ tắt Trung Quốc. Ñu ngă là kinh tế rồi lĕ. Nên Trung Quốc tiêu, đây là Mỹ ƀu tiếp nhận, dăm tam ñu là hi đuổi suốt, phát triển. Đấy. Rồi nên tất cả tổ chức Ƀơ̆ng ƀăng pơ čar Mi anai, ñu khăt abih mơtam. Kâo hmư̆ mơ̆ pơ Mi Trung Quốc khă anai hàng hóa ñu hmâo sĭ dah lah. Ƀu ñŭn dah. Lah. Hàng hóa Trung Quốc kơ Việt Nam kâo hmư̆. Ƀu hmâo ñŭn dah. Ih Việt Nam anŭn lah. Ñu qua Việt Nam, Việt Nam lĕ mă Việt Nam. Trung Quốc anŭn. Thực tế không phải là Việt Nam. Cái hàng Trung Quốc, ñu Yuan mă đôč lah, ñu plih mă kơ ñu lah. Anŭn, arăng nghiên cứu lĕ arăng ƀuh lah hàng Trung Quốc. Ở Việt Nam sẽ tiêu lah, arăng mă lah lăng. Mĕ kơ lĕ ƀu thâo. Samơ̆ ta tơlơi gơ̆m, tơlơi sĭt, kâo ƀu thâo lắm mơ̆n. Samơ̆ tui tơlơi kâo nghiên cứu, kâo ƀuh tui anai. Việt Nam hrơi tơdơi, mơ̆ tlưh. Yua hơget tlưh lĕ. Ñu ƀơ̆ng dram tam Mi lu laih. Ră anai Thủ tướng Chính phủ, Nguyễn Tấn Dũng à? Nguyễn Tấn Dũng, thấy sao đâu? Phạm Minh Chính, Thủ tướng, ông Tô Lâm. Nguyễn Văn Chính, à, xin lỗi. Thủ tướng, Phạm Minh Chính này, Phạm Minh Chính. Phạm Minh Chính. Ñu pơ anai laih ñu. Pơ anai laih. Hă? Mdrŏng ƀu mă. Sang tŏng hloh kơ Mi dơ̆ng mdrŏng. Mơ̆ng ñu hmâo prăk. Kăp arăng ka. Anŭn yơh ƀu đuaĭ ƀơi Nga Sô anai lĕ. Yơh ƀu đuaĭ nao Trung Quốc anai lĕ. Yơh đuaĭ ƀơi Mi. Kơ Mi, Mi ngă mơ̆? Nô. Mi rĭ rĭ. Rĭ ană bă ñu ƀuh. Ƀing anŭn pơjưh đa, ih lăng. Anai, anŭn ñu ƀai Mi ngă. Anŭn ñu Mi mơ̆ ană đôi wĭt Việt Nam kơ dih. Ñu ƀơ̆ng prăk Việt Nam lu laih. Ñu ta ƀing, ñu khua ñu anŭn. Ñu tŏ jak bruă ñu laih. Đa ră krư̆, đa anŭn. Ƀing bộ trưởng ñu đa anŭn ƀơ̆ng prăk tui anai, tui anai. Prăk mơ̆ng ñu ƀơ̆ng. Prăk Mi ủng hộ ñu. Čang djru ƀôn sang, čang phát triển kỹ nghệ, đa văn hóa, tui anai, tui anai. Samơ̆ trong khi đó, mơ̆ng kơdlông ƀơ̆ng ƀiă, truh pơ yŭ ƀơ̆ng ƀiă, ƀiă ƀơ̆ng kơ ƀiă anŭn. Anŭn Mi ñu thâo ƀiă laih, ñu dah. Cơ quan CIA Mỹ trực tiếp đó. Laih dơ̆ng tòa đại sứ Mỹ, ñu đã jăm ƀuah laih, ƀing Việt Nam. Đấy. Yua anŭn ñu tơlơi min ta anŭn, kơnơ̆ng kơsăn ta, ta gum gôp bruă ta yơh, anŭn mơi kơjăp. Ñu truyền đạt mãi pơ anai. Kơ ƀuh tơlơi anai. Đấy ngă, mơ̆ lŏn ia mă. Mơ̆ lŏn ia hă. Năm hrơi ƀing ñu anai, ƀing ñu anŭn mŭt Yuan. Kiăng ñu mŭt Yuan hăng hơi dŏ. Ñu hơđăp mơ̆ kơ hơi ñu pô lŏn. Kiăng ñu phat kơđi hăng Yuan, hlơi ñu phat kơđi, phat kơđi hăng Mi, ñu phat kơđi hăng arăng pơdlai tih, ƀôdah ñu phat kơđi hăng Yuan. Hlơi, hiư̆m ñu mơ̆ anai lĕ. Biă, ih ƀu ƀuh ôh, gơ̆t hơdră bruă Yuan kiăng. Ƀu mơ̆ lŏ kâo pơhiăp, arăng phỏng vấn kâo ti Washington DC anai. Ƀuh laih, ƀuh laih ơi. Kâo pơhiăp rơngiă mơ̆n mơ̆. Samơ̆ ăt lăm tŭk lĕ mơ̆. Kâo kơtleh, lĕ sĕt, lĕ sĕt, kâo kơtleh. Ƀu kiăng mă ruă đơi pran jua arăng, arăng ƀu mơak ôh. Yua ƀă. Kơtleh, lĕ sĕt, lĕ sĕt, lĕ sĕt. Mơ̆ng anŭn ñu rơgơi ƀu tam ñu dêh.